Cuidar la naturaleza, la flora y la fauna es una tarea gratificante. Cada animal de todas las especies siente y tiene una vida dada por Dios. Igualmente la vegetación en toda su extensión sobre la tierra vive, y tanto los animales como las plantas cumplen una función a favor del equilibrio y bienestar del ecosistema, del cual nos servimos los seres humanos. Sensibilicémonos cada día más y cuidemos nuestro planeta.